k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ pun te laˇ kaꞈ, nyiˇ pun k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ gaˇ ve le. Nyi ma chi hk'e cawˬ ve, a shu chaw g'aˇ teˇ g'aˇ le le awˬ suhˍ shaˍ paˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi ve aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, choˬ kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve chaˇ ceh jaˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hpanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui te yaꞈ puiˉ k'o G'uiˬsha yawˇ maˍ tuˬ ve yoˬ le. A shu yawˇ yaˇ te yaꞈ htawˇ kaꞈ, shu ca maˍ laˇ k'o nehˬ maˇ maˇ dawˇ cawˇ le. A shu yawˇ awˬ pa awˬ e g'a maˍ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e g'a maˍ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ, ngaˬ g'aꞈ hpfuhˇ jaw ve yoˬ law k'o, ngaˬ oˇ ve ngaˬ tcuh hk'aw mawˇ ca vuiˬ le. Hk'e k'o, awˬ chawˇ k'oˆ kaꞈ awˬ viˉ k'o awˬ viˉ yoˬ naˉ neˬ ve awˬ chi awˬ mawˇ vuiˬ k'o ngaˬ, ngaˬ mawˬ daꞈ k'o le yawˇ chi ehˍ peˍ tiˉ k'oˆ la k'o ma le. Hk'e te leh, oˇ laˇ hk'aˇ ve chaw k'oˆ piˇ naˉ yoˬ. Nawˬ awˬ meh cawˬ ve awˬ meh hk'e k'oˆ piˇ k'o naˉ, hk'e kaꞈ maˇ na. Hk'e te leh chehˇ chehˇ leh, chehˇ chehˇ leh, chi hk'awꞈ paˉ gaˬ leh yawˇ meh mawˇ vuiˬ meh tcuhˉ tcuhˉ la mawˬ dawˇ leh teˇ tcuhˉ k'awꞈ laˬ leh hkui neˆ hkui neˆ te toˇ a law k'o, hk'e te leh, teˇ hkui k'o mawˇ htaꞈ hk'e chiˇ maˇ g'a mawˬ yawˇ le hkui neˆ hkui neˆ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ oˇ ve shaw k'oˆ piˇ naˉ, taˇ k'oˆ yaꞈ piˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve a shu k'oˆ laˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ piˇ. Te leh, hk'awꞈ nawˉ gaˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ law k'oˆ le chi hk'e ve chi, chi hk'e ve a g'a mawˬ pa taw, awˬ lawn k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hpanˍ k'oˆ hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ pa taw, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ yoˬ naˉ. Hk'e k'o leh mehˉ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e pa taw leh, chaw k'oˆ a ve hk'e le, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ le, oˇ ve shu teˇ hk'awꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw laꞈ tcuh laꞈ haˉ leh haˆ teˇ hk'awꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yeunˇ hkanˍ le, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ a oˇ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ meh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ oˇ hk'e cawˬ pa taw oˇ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ le. Laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ tcuh kaꞈ hk'awꞈ nawˉ le, maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Hk'e hpehꞈ naˍ hpehꞈ tcuh naˍ maˇ hpehꞈ tcuh naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ te hk'awꞈ ve chaw, te hk'awꞈ piˇ ve chaw ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ k'oˆ a pa taw, chaw Liꞈ hpu hk'aw hk'a bvuhꞈ a pa taw, taˇ te hk'awꞈ daꞈ le a shu ve. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw a shu kaꞈ g'aˇ nuˇ puiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ leh chi hk'e maˇ ceh tiˉ.